عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله، رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الحاضرون والحاضرات، jamaah Masjid Baiturrahman sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi dan bhâdhân kaulâ mencintai. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersolawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan harapan semoga kita semua, keluarga kita, anak-anak keturunan kita senantiasa mendapat aliran deras barakah dan syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ngajhina neng è tempat ka'dinto, è masjid tercinta ka'dinto di malam ini, moghâ-moghâ abhârengnga sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yang kita peroleh moghâ-moghâ dhâddhiyâ ilmu sè barakah, sè manfaat è dhunnya hatta al-akhirah. Bijahi Sayyidil Wujud, Sayyidil Kaunaini wath-Thaqalain, Sayyidil Arabi wal Ajami, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tawassulan wa tasyaffu'an bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sadatina min jami'i ahli baitih, jami'i dzurriyyatih, jami'i ashabih, khulafaihil arba'ah, Sayyidina Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum, wal malaikatil muqarrabin, ulama'illahil amilin, awliya'illahis salihin, khususan muallif hadzal kitab, Al-Hikam, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, qaddasallahu sirrahum wa nawwara darihahum wa yu'li darajatihim fil jannah, wa a'ada alaina min barakatihim, wa amtir alaina ghaitha karamatihim. Lahumul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saudara-saudara sekalian, para pecinta ilmunya Allah, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita masih berada di bulan Rajab. Moghâ-moghâ kita terrosa èpasèhat sareng Allah, èpalanjhâng omor, bisa menikmati indahnya rahasia hikmah bulan Rajab, dan kita bisa berjumpa dengan bulan Sya'ban, dan kita bisa menikmati indahnya ghânjhârân sè ètotta' neng è bulan Sya'ban, serta kita tiba saatnya berada di bulan suci Ramadan. Moghâ-moghâ kita keluarga sadhâjâ èrajhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Di bulan ini ada satu perintah Allah yang itu dahsyat. Perintahnya dahsyat. Jangankan nilainya, proses pemberian perintah ini, instruksi, ya, ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara perintah-perintah yang lain paling berbeda. Èngghi ka'dinto instruksi perintah untuk melaksanakan salat. Kalau perintah puasa tidak perlu Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil Kanjeng Nabi. Perintah zakat tak perlu. Perintah menutup aurat tak perlu memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bertemu dengan Allah. Tapi khusus perintah salat ini diberikan tatkala Rasul sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghun dari proses perjalanannya, proses instruksi, pemberian instruksi amanah sè aropa salat, anèka pon luar biasa, dahsyat, berbeda di antara perintah-perintah yang lain. Berarti ada kandungan hikmah nilai yang memang besar di dalam salat. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Sebelum kita mencoba memaknai salat perspektif Ibnu Athaillah As-Sakandari è dâlem kètab ka'dinto, menarik untuk kita sedikit èngghi ka'dinto kembali kepada sejarah Isra wal Mi'raj. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narèma perintah salat, awalnya itu 50 waktu. Selesai, maksudnya Allah aberri' 50 bâkto. "Ya Muhammad, kaangghuy," nèka ibarat ghi, nèka napa nyaman, kalau kita sederhanakan perintahnya kira-kira seperti itu redaksinya. "Ini perintah salat untuk umatmu Muhammad 50 waktu sehari semalam." Napa, Ghustè Kanjeng Nabi? "Sami'na wa ata'na." Abdhina mengikuti ajunan, abdhina noro' ajunan, ya Allah. Tidak banyak komentar Rasulullah. Ta' komentar Kanjeng Nabi. Èberri' 50 bâkto, siap, akan saya laksanakan. Toron Kanjeng Nabi. Menemui, èngghi ka'dinto turun setelah bertemu dengan Allah. Toron. È bâktona toron ka'dinto bertemu dengan beberapa nabi. Salah satunya adalah Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kira-kira redaksinya, kalau kita ingin mempermudah, kira-kira nga' nèka. "Dâri ka'emma sampèyan Muhammad?" "Oh, dâri Pangèran." "Apa?" "Kaulâ èberri' lè-ollè, amanah, instruksi, perintah untuk dijalankan oleh aku dan umatku." "Napa ghânèka?" "Salat." "Berapa?" "50 waktu." Apa kata Nabi Musa? "Ah, ummat sampèyan ta' mungkin kuat." Nèka rahasianya menarik nèka carèta ma'nana nèka. "Umatmu tidak mungkin kuat, umatku saja ndak kuat. Umatku besar, Bani Israel, kaum Bani Israel jhu-rajâ tang umat ka'dinto. Èberri' bân Ghustè Allah pèra' sabâkto. Satu hari, satu minggu, satu hari pèra'. Coba, satu hari èpakon ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Itu umatku besar. Ummat ajunan nè'-kènè' saarè samalem 50 bâkto. Buh, masa' kowata?" Èpèkkèr bân Kanjeng Nabi, "Masa'? Èngghi ta' kèra kowat, bhunten. Buh, masa'? Èngghi ko' ommaddhâ kaulâ nèka, ommaddhâ kaum Bani Israel, nèka ommaddhâ Nabi Musa. Èpakon bân Ghustè Allah, èpakon asolat pèra' arè Satto." Dhâddhi kaum Bani Israel anèka solatta saminggu sakalèyan pèra' arè Satto. Nah, bhidhâ bân ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari Sabtu. Nah, è dâlem Al-Qur'an nèka yang menarik kadhung acarèta. Ketika è arè Sabto tiba, ommaddhâ Nabi Musa kaum Bani Israel anèka èpakon asolat cengkal entar ka tasè'. Anapa? Karena mata pencahariannya adalah nelayan. Otomatis kalau pencaharian nelayan ghi ka tasè', mon pencahariannya pertanian èngghi atanè. Ta' mungkin pertanian entar ka tasè'. Lah, pertanian ka pertanian, ka tanè. Lah nèka nelayan èngghi ka'dinto ka tasè'. Nah, karena ka'dinto ka tasè' èpakon asolat abhâjâng ta' abhâjâng, maka Allah duka. Apa murka Allah? Langsung dikutuk kaum Bani Israel di dalam surah Al-Baqarah, "Qiradatan khasi'in." Jadilah engkau mothak yang keji. Dhâddhi manossa nèka dhâddhi mothak nèka bânnè carèta, bânnè dongèng, memang benar ada terjadi di kaum Nabi Musa. Bânnè carèta fiktif, bukan. Ini memang ada. Kèng bânnè manossa ècipta dâri kerra, bânnè teorina Darwin, rowa sala, rowa bânnè. Sè maksod ghânèka manossa jhât èkutuk èpadhâddhi kerra, dhâddhi mothak. Anapa? Ta' abhâjâng sakalèyan langsung èkutuk dhâddhi kerra. Coba, Allah, nèka keistimewaan kita dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Ommaddhâ Nabi Muhammad, jangankan sakalèyan, sataon, kadhâng bânnè sataon, saomor odi' ta' abhâjâng, ta' èposto dhâddhi mothak. Coba, mangkèn bâdâ ommaddhâ Kanjeng Nabi mangkèn sè ta' abhâjâng pas langsung dhâddhi mothak? Tadâ'. Ghânèka kodhu asokkor kita èdhâddhiyâghi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Pernah kaulâ panjhennengngan marè abhâjâng langsung pas, "Alhamdulillah, ya Allah, abdhina èdhâddhiyâghi ommaddhâ Nabi Muhammad, ya Allah, asokkor." Nah, nèka kodhu. Molaè mangkèn nèka kodhu panjhennengngan marè abhâjâng langsung, "Ya Allah, asokkor abdhina èdhâddhiyâghi ommaddhâ Nabi Muhammad." Ghânèka kala' kadhâng. Jarang, kan, asokkor nga' nèka? Kaulâ panjhennengngan kadhâng asokkor, "Alhamdulillah." Cabbhi larang mangkèn, ya Allah. Wah, bagus. Ghi bagus ètèmbhâng ta' sokkor. Abdhi nasèhat, ya Allah. Bagus. Tapi yang lebih penting, alhamdulillah, èdhâddhiyâghi ommaddhâ Nabi Muhammad. Ayo coba renungkan, seandainya kita, naudzubillah, kita misalnya èpadhâddhi kaum ka Bani Israil, abâli ka kaum Bani Israil, ya Allah, kaulâ ta' bisa membayangkan kaulâ nèka. Mungkin neng è sar-pasar, è kantor kakabbhi nèka, mothak kakabbhi nèka jhâlân nèka ghi. Ta' abhâjâng sakalèyan, dhâddhi mothak. Pon nèka Allah, rèpot nèka è tor-kantor nèka, sè ngèrèma sorat kepada yang terhormat Bapak mothak-mothak. Kakabbhi mothak kakabbhi. Neng è pasar, mathak, ya, antara ka pasar, thak, mothak kakabbhi. Ya Allah, ta' abhâjâng dhuhur, èlongnga moncong. Asar ta' abhâjâng, kopèngnga mekkar. Maghrib ta' abhâjâng, bunto' kalowar. Isya ta' abhâjâng, kalowar bulu metto. Sobbhu ta' abhâjâng, malekker pas caleddhek enga' mothak. Ya Allah, tapi kita èpasalamet. Anapa? Karena Allah melihat Rasulullah. Bânnè ngabâs kaulâ panjhennengngan, bânnè. Mon kita napa sè èabâsa? Allah ngoladhi ciptaanna kekasihnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng, sadar diri, kita harus berterima kasih kepada Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anèka kaulâ aparènga ijazah, ini diamalkan. Mon panjhennengngan bâdâ di mana pun saja, di mana pun saja, alakowa, ajhâlâna, maos ghânèka, amitan ka Kanjeng Nabi. Nèka ijin nèka. Ijinna dhunnya nèka ka Kanjeng Nabi. Karena Abu Ruh, bapa'na Ruh nèka Kanjeng Nabi. Ijin kodhu. Antara ka'emma bâdâ è masjid, ghânèka ijin. Ka ka'dimma tempat, ijin ka Kanjeng Nabi. Bârâmma ijinna? Nèka diamalkan, ghâmpang ijinna nèka. Dhâddhi, misalnya panjhennengngan entara ka sèttong tempat ajhâlâna dâri compo'en, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Ghânèka. Ghânèka, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Berkah. Beradaan kita, pannengnga kita, niatan kita, èpabarokah bân Ghustè Allah. Mon lengkap pa tello', ghi? Ya, ghânèka, lengkap. Ulama nèka bâdâ sè aparèng ijazah tello'. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidana Al-Mahdi Khalifatullah." Yang nomor tello', "Assalamu alaika ya sayyidana Balya bin Malkan annahu Khidir alaihi salatu wassalam." Tello'. Ya, ghi, nèka amallaghi. Panjhennengngan entara ka ka'emma bhâi pon. Nampa neng è kendaraan, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidana Al-Mahdi Khalifatullah. Assalamu alaika ya sayyidana Balya bin Malkan annahu Khidir alaihi salatu wassalam." Jhâlân. Dâpa' ka kantor, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Atanèya, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidana Al-Mahdi Khalifatullah. Assalamu alaika ya sayyidana Balya bin Malkan annahu Khidir alaihi salatu wassalam." Landhu' pas. Barokah ghânèka. Tanem pas jhâghungnga, barokah. Èngghi ta' kèra tombu emmas, pagghun tombu jhâghung, kèng barokah jhâghungnga. Ghi mbiyan pas aprotes ka kaulâ, "Ma' pagghun tombu jhâghung, ghi?" Wah, bâjâna bâ'na tombu apa? Ta' kèra tombu emmas, pagghun tombu jhâghung, kèng jhâghungnga barokah. Sè maksod napa? Ollè jhâghung panèn abâ' èpasèhat cakang ibadah. Kadhâng bâdâ panènna bhâghus, orèngnga sakè'. Lah, anèka berarti ta' ngèbâ barokah. Lah, nèka. Pas empo sè entara ka masjid, anapa? Karna saarè bhenteng bâdâ neng è tegghâl èsabâ'ân, napa? Nèngghu orèng èngghi ka'dinto manèn jhâghungnga. Saèngghâ loppa sè abhâjângnga dhuhur bân asar. Ghânèka sè èkoca' panèn ta' ngèbâ barokah. Ta' molèya, Ka', bu, arèya mon ta' èjâgâ, Lè', mon pas sakarong ècetthot. Lah, nèka, entè' ghâllu sakejjhâ' aghi', ya, kejjhâ' aghi'. Lah, nèka. Hayya 'alas shalah. Marè ghellâ' adon bânnè, Ka', arèya asar la. Ah, berarti dhuhur talampos, kok. Adhu, tompes dhuhur la. Ècapo' jhâghung. Lah, nèka. Anèka berarti ta' barokah. Lah, nèka. Oleh karena itulah, panjhennengngan ka'dimma tempat nyabis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ghi, nèka amallaghi. Mon ta' bisa, ta' apal panjhennengngan ghi sèttong bhâi pon. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Pamantep ghânèka. Abâ' nyabis ka Kanjeng Nabi. Asokkor ka Kanjeng Nabi, dhâddhi ommaddhâ Rasulullah. Ghellâ' alhamdulillah, kan? Ommaddhâ Kanjeng Nabi ghi' èberri' kasempadhân bân Allah. Tekka' ta' abhâjâng, dimma angghânna tang ommaddhâ Rasulullah? Ya. Sejauh mana dia ingin memperbaiki amalnya, akan Aku terima. Sabellum nyabâ bâdâ neng è tenggorokan, falyugharghir, bolak-balik. Bâdâ ghi' pintu taubat untuk kita semua. Mèlana ngèrèng. Sè solat ta' patè cakang-pacakang. Karena napa? Kaulâ bân panjhennengngan pon èberri' bonus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ke cerita ghânèka. Masa èngghi ta' kèra kowat tang ommat ajunan? Oh, kèr-pèkkèr. Iyâ, ongghu. Tang ommat kènè', arèya ommat Bani Isra'il, kaum Bani Isra'il, arèya rajâ bhâi pèra' jârèya arè sèttong. Tang ommat 50 bâkto saarè samalem. Puh, ta' mungkin, jâ. Mèkkèr Kanjeng Nabi. Mèkkèr, oh iyâ, ongghu. Pas bârâmma? Bâh, empèyan laporan ka Allah polè. Bâh, bârâmma? Ghi' mènta dispensasi, bonus, diskon, keringanan. Mè' polè èberri', oh, ongghuwân, ongghu. Entar ka attas. Nyabis polè ka Ghustè Allah, "Ya Allah, bâdâ apa?" "Ya Rasulullah, bâdâ apa?" Abdhina tapangghi bân Nabi Musa, ca'èpon ommat abdhina ta' mungkin kowat ka'dinto. Berrâ' ka'dinto ca'èpon 50 bâkto ka'dinto. Terros, èngghi abdhina kasokanna ajunan ka'dinto, nyoprè abdhina ka'dinto, èngghi ka'dinto, mohon keringanan saya, ya Allah. Iyâlah, èberri'â bân sèngko' lèma' bâkto, toron lèma', 45. Toron polè katemmo bân nabi sè laèn, "Ta' kowat, Muhammad, pagghun polè." Masa? Nyabis polè. "Ta' kowat, Kanjeng, ta' kowat, ya Allah, masih belum kuat." Ya, berri' polè, lèma', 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 hingga lima. Napa yang menarik nèka, para tan-tarètan? Pertama, è bâktona Allah anèka aparèng parènta solat 50 bâkto, langsung ètarèma bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' berani membantah, ta' berani aprotes, ta' berani komentar, ta' berani minta keringanan. Anapa ma' ta' berani? Karena ghi' ta' ngaghungè èlmo. Ta' ngaghungè pengetahuan, tidak memiliki pengalaman, referensi sobung ghi'ân Kanjeng Nabi. Kan blank, ta' onèng ten Kanjeng Nabi ghi'ân. Kemudian pas turun, kemudian ketemu dengan Nabi Musa, èberri' onèng bân Nabi Musa. Ada onèng kan, pon? Onèng andi' èlmo. Oh, nganèka èngghi sampèyan, coba minta. Nah, saran-saran nabi-nabi ghânèka kemudian diakomodir, kemudian Kanjeng Nabi mator ka Ghustè Allah. Pas ètarèma bân Ghustè Allah. Artèna napa? Pertama, kaulâ bân panjhennengngan untuk menyempurnakan ibadahna Ghustè Allah, yang paling mutlak penting adalah kita mengetahui tata cara beribadah. Èlmo nèka penting. Asolat, èlmona solat kodhu onèng. Nèka penting. Karena tanpa ilmu tidak bisa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto solat kalabân samporna. Oleh karena itulah ghânèka penting. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èberri' èlmona bânnya', kemudian bisa memberikan masukan otabâ anyo'on dispensasi kepada Allah. Bân dispensasina ètarèma bân Ghustè Allah, iyâlah bân sèngko'. Artèna Allah ghânèka nguji. Sejauh mana hambanya, sejauh mana kecerdasan hambanya memikirkan umatnya. Lah, ta' pèra' mèkkèr abâ'na. Kanjeng Nabi mon hanya berpikir untuk dirinya, kowat Kanjeng Nabi. 50 bâkto kowat Kanjeng Nabi. Jhâng Kanjeng Nabi nèka mon asolat nèka, riwayat nèka Sayyidatuna Aisyah nèka acarèta, ariwayattaghi adhâbu nèka mon malem sampè' bengkak kakinya. Bârâ sokona. Asolat sunnah. Kèra-kèra mon bârâ nèka, mon 100 raka'at ta' bârâ, ten. Kaulâ marè nyoba, pon. Ta' bârâ, kèng ghâringghing pèra'. Ghâringghing pèra', kèng mon bârâ enten. Enten, ghi. Wah, dhân kaulâ sabbhân arè bârâ malolo, Tat. Wah, abhâjâng bânnè, rematik komat. Laèn, jâ. Lah, kembhâng to otta mon capo' ghânèka, ghi. Lah, anèka para tan-tarètan, sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lah, ghânèka, berarti coba, mon 100, mon ta' parcajâ, tes dhâggi', pas. Dhâggi' malem, 100 raka'at, solat mutlak. Usolli sunnatal mutlak rak'ataini lillahi ta'ala. Otabâ, mon ta' onèng ngoca' usolli sunnatal mutlak, usolli sunnatan lillahi ta'ala. Ngala' 100 raka'at, Bos. Dhâggi' coba. Mon bârâ, pas entar ka compo', Bos. Yâ, ma' bârâ ongghu, yâ. Enten sampèyan pastè andi' ghânèka mon ta' kolesterol la tèngghi ghânèka. Ta' kèra, ten, ta' kèra bârâ. Mon ngarennyeng, ghi, bârâ. Ngarennyeng palèng. Mon bârâ', anèka palèng tidak 500. Kèng kaulâ ta' pernah nyoba. Ta' pernah nyoba. Empèyan mè' nyoba'a? Nah, sampè' bârâ' ghân dimma bârâna. Nyoba'a engko'. Nah, 500 palèng ten bârâ ghânèka. Dah, coba, kowat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kala untuk mementingkan dirinya, ta' parlo entar ka Ghustè Allah polè, mator polè. Karena ommat nèka ta' mungkin kowat nèka. Akhèrra minta keringanan-keringanan sampè' èberri' lèma bâkto. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Oleh karena itulah, anèka Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ghânèka napa nyamana, memperhatikan èngghi ka'dinto keberadaan dan kemampuanna ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, nèka makna yang pertama, dhâddhi mon terro samporna'a solat kita, maka kita harus memahami, belajar tentang hakikat makna solat. Ghânèka. Nah, ghânèka penting nèka kaulâ bân panjhennengngan. Ajhâr pertama, èngghi fikih tentang solat. Bârâmma rukun-rukunna solat, kodhu sèpa'. Sarat solat kodhu teppa'. Nèka ta' mungkin èbahas mangkèn kaulâ nèka. Mungkin panjhennengngan pon bânnya' ngajhi tentang bab fikih. Nèka mungkin kaulâ abahasa perspektif Ibnu Athaillah nèka mangkèn, ghi. Bârâmma rukun-rukunna, bârâmma mon perspektif fikihna, noro' Imam Syafi'i, nèka bârâmma takbiratul ihram. Nèka kodhu ajhâr nèka. Nèka secara dhahir, secara dhahir. Tapè, asolat bânnè ghun pèra' dhahir. Anapa? Kanjeng Nabi narèma parènta solat fisik napa batinna polè? Fisik bân batin. Dhahir bân batin. Jasad bân ruhani. Berarti orèng asolat bukan hanya dhahirnya, ruhaninya. Kodhu asolat. Karena solat ètarèma bân Ghustè Kanjeng Nabi, Rasulullah dhahir wa batin ngadhep ka Allah narèma solat, kita asolat ghun pèra' bânnè dhahir malolo, tapè jhughân batin ruhanina èghibâ asolat ka Ghustè Allah. Mon dhahir ghellâ' angghuy Imam Syafi'i, ghi, madhab, èconto'aghi bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pon aberri' standar. Lah, nèka èlmo penting, ta' ollè noro' salaènna Kanjeng Nabi. "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka sebelum maso' ka nèka, ka Ibnu Athaillah. "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Solatlah engkau sebagaimana bâ'na ngoladhi engko' rèya asolat. Lè, dhâddhi ta' ollè nyimpang dâri solatta Kanjeng Nabi. Nah, sahabat melihat Rasul solat nèka berbeda-beda. Satu ketika, sahabat melihat Rasul ketika takbiratul ihram. "Allahu Akbar." Ya. Baina udunaini. Nah, nèka pol-empolan neng è baina udunaini, di antara dua telinga. "Allahu Akbar." Nah, nèka sahabat ngoladhi Kanjeng Nabi. È sèttong tempat. Suatu tempat lain, sahabat yang berbeda melihat Rasulullah asolat takbir ihram beda lagi. "Allahu Akbar." Baina mangkibaini. Di antara dua bâu nèka. Oke? Nah, nèka. È antara dua bâu kaulâ panjhennengngan nèka. Nah. Nah. Ka'emma sè bhendher, padâ bhendher. Karena sahabat melihat Rasulullah, cuman lihatnya berbeda pada konteks dan tempat yang berbeda. Kèng bâdâ okoranna, addhuna. Nah, mon nga' panjhennengngan, wuh, sehat jâ-rajâ. Pas asolat enga' sè nomer duwâ', korang lalakè'. Allah. Ya, korang ngessep, jâ-rajâ. Allah. Ya, korang ngessep. Allah. Wah, nga' nèka ghâghâ. Mon rèng binè' ta' patè bhâghus mon enga' ghellâ' tan. Rèng binè' din-raddin pas Allah, tang-nattang ta' bhâghus. Ngangghuy sè nomer duwâ', Allah. Nah, bâdâ contona kakabbhi, kèng bâdâ angghuyan-angghuyan. Nah, la nèka. Nèka fisik jasadnya, pasèpa' kaulâ bân panjhennengngan. Anèka mon asolata. Karena Kanjeng Nabi langsung bân jasadda narèma solat, bânnè pèra' rohanina malolo. Mèlana mon asolata pamapan kalambhina, ro'om, mènnya'na pasang, ghi, mon ojhâng kaulâ panjhennengngan mandi. Mangkanya nèka èanjurraghi bân ulama mon sabellun asolat mandi. Mandi. Napa? Marè tennang. Karena mon abhâjâng anèka pas pello malolo, kadhâng ta' essep. Napa polè kalambhi 3 mènggu ta' èsassa? Ghânèka bâk apek. Ta' pèra' ta' nyaman ka abâ'na, tatangghâna mon ama'mum awayan kèya. Bânnè corona rowa, arapa? Sabellana 2 taon, 2 minggu ta' èsassatan. Lah nèka, ta' nyaman kèya, tapè mon ro'om, puh, kobâsa. Ghibâ'ânna ka abâ' nyaman, ta' ghâtel bhunten. Ta' ghâtel. Allahu Akbar. Puh, nyaman, marè mandi seggher, Mas. Puh, ro'om, nyaman. Nèka fisik nèka, bânnè rohani, ghi. Marèn rohani nèka. Nèka fisik, ghi. Kodhu sèpa' nèka. Sèpa'. Noh, pateppa' asolat nèka, ghi. Kalambhina pamapan, sè bhâghus. Karna napa? Dhâbuna Imam Ghazali, dhâbuna Imam Ghazali neng è dâlem kitab Bidayatul Hidayah, beliau adhâbu, "Mon terro sèpa'a solatta, patao tujuannya kepada siapa engkau akan menghadap." Nah, nèka kodhu sabâ' è atè kadhâng. Hudurul qalbi, paadir atèna. Kepada siapa saya akan menghadap? Ngadhebbhâ dâ' ka Dzat yang maha di atas maha, yang maha indah. "Innallaha jamil wa yuhibbud jamal." Allah itu indah dan mencintai keindahan. Mangkana mon ngadhebbhâ ka Ghustè Allah, paènda, kalambhina sè palèng larang, pasang, sarongnga sè palèng mapan, ghibâ ka masjid. Bânnè ghun pèra' sataon sakalèyan. Satèyap bâkto, la nèka, angghuy, wah, lèn-salèn ta' ponapa. Mon angghuy baju solat, baju solat. Mon entar ka sabâ'ân, marè ka sabâ'ân, jhâ' ghibâ ka bhâjâng. Nèka, kodhu andi' laèn, kalambhi. Ini baju solat, baju solat. Ini baju ka pasar, ka pasar. Baju santai, baju tidur, tidur. Kalambhi tèdung èangghuy asolat, tèdung ajailân, la bâu jail. La nèka, angghuy palaèn, nèka nyembhâ'â ka Ghustè Allah. Nèka fisik nèka, ghi. Fisik nèka mon èkajhi, luar biasa. Nèka ghi jasad, ghi abâ' nèka jasad, kodhu sèpa'. Ketenangan nèka penting. Coba mon panjhennengngan pas napa nyamana pello malolo, ta' tennang abhâjâng, ta' osa atè ten, ta' tennang abâ'. Pas, wuh, panas, pas, wuh, pas nèka, wah, ada Allahu Akbar, wuh, aghâru. Ma'rifat aghâru. Kanjhân lè'èrra. Kanjhân aghâru, roy-roy. La nèka. Anapa? Karna ta' mandi pello malolo. Padahal mon Imam Syafi'i, panjhennengngan ta' ollè lebbi dâri tiga kali gerakan. Misalnya mon ghâru, Allahu Akbar, ghâtel. Sakalèyan, ollè. Ta' ollè takèr. Abu Zaki bâdâ ngajhâr. Wah, ta' mandi jâ'. Oh, jengnger ya. Ghi ollè mon ghâtel. Nah, ambu lè ghâtel. Nah, entar 20 kalè, arowa panu rowa, ghi obatè rowa, ghi. Nah, nga' nèka. Nah, nèka penting. Nèka jasad, ghi. Oh, nèka karena bâktona mèpèt. Nèka jasad. Nah, kemudian karena Rasulullah menerima perintah salat bukan hanya jasad, tapi ruhani, pateppa' ruhanina mon asolat. Dhâbuna Ibnu Athaillah. Maso' nèka. "As-salatu tuhratun lil qulub min adnasid dzunub." As-salatu, adapun itu salat, tuhratun, yaitu pembersih, lil qulubi, hati, terhadap hati. Dari apa? Min adnasid dzunub, dari kotoran-kotoran yang berupa dosa. Dhâddhi, solat anèka abersè'ana atè dâri dusa. Mon bersè'ana atè, kan ta' parlo pembersih luar, kan? Nèka. Mon ghellâ', kodhu sabun, pèyan. Mon mello, kodhu asabun angghuy aèng. Marè ta' roy-roy. Mènnya' maènkan. Nèka marè abersè'è dhohir. Tapi solat bukan hanya pembersih dhohir, tapi tuhratun lil qulub, pembersih hati. Dâri napa? Dâri kerra'-kerra', noda-noda dosa. Ghânèka. Artèna napa? Asolat bânnè ghun pèra' fisikka, ruhanina kodhu asolat sè bisa atè ka'dinto cemerlang bersih dâri dosa. La nèka. Nèka penting, ajhâr nèka ilmu tentang bagaimana kita sholat khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka. Dhâddhi, asolat nèka sè abersè'ana atè. Pa'-napa'a kabbhi nèka parlo pembersih, pasti. Kaulâ panjhennengngan abersè'ana kaca, kacana masjid nèka, marè ngecling bhuto pembersih kaca. Jhâ' berri' oli. Mon berri' oli, ta' patè, ta' bersè, ten. Calèmot malolo, oli. Ghânèka berarti sè abersè'è sala. Nah, ghi sala. Nah, angghuy pembersih kaca. La nèka penting. Bhâdhân mon terro nèka sèhata, napa? Bersihkan. Amandi dengan sabun, dengan lulur, mon terro potèya. La nèka. Bâdâ pembersihna. Ruhani, qalbu, anèka bâdâ bersè'anna jhughân. Salah satunya melalui sholat. Mangkana sholat ghânèka harus terpancar dari hati. Bârâmma carana kaulâ bân panjhennengngan asholat bisa membersihkan hati? Dhâbuna Imam Al-Ghazali, "Hudurul qalbi, hadirkan hati ketika kita mau sholat." Pahadir atèna. Bârâmma pahadir atèna? Èngghi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan memiliki orientasi kita mau menghadap Allah. Ghânèka sabâ' è atè, engko' ngadhebbhâ Ghustè Allah. Lah nèka. Ruhani nèka, mon onèng kepada tujuannya, kepada siapa kita menghadap, oh, ta' mungkin kaulâ bân panjhennengngan nga'-lenga'an è dâlem sholat. Atè kita ta' mungkin lalai, punten. Suatu ketika, Sayyidina Hasan nèka cucu dari Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidatuna Fatimah, pottrana Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Anèka è bâktona asholata, tai-santai nga' nèka. Ngètèk, ngètèk kalowar keringat, kalowar keringat. Enga' sè sakè', enga' sè songkan ka'dissa', songkan, ngola keringat. Ètanya'aghi bân sahabat neng è pèngghirra ka'dinto. "Aponapa ajunan songkan, ya Sayyidi? Songkan ajunan, ghellâ' saè ajunan, ma' ngètèk rai ajunan, ma' enga' panas-panas, demam nèka, demam, kemmowan keringat nèka." Napa dhâbuna Sayyidina Hasan? Èbhendhâk ghellâ'. "Bâ'en ta' tao. Engko' rèya marèn ngadhebbhâ ka sapa? Arèya engko' ngadhebbhâ ka Ghustè Allah, Dzat Maha di atas segala maha, Maha lambâ', Maha besar, Maha kobâsa, Maha kowat, bân Maha sadhâjâna. Engko' tako' ta' karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Coba, bisa ngetter nèka. Abhâjâng bisa ngetter. Abhâjâng bisa ngettera nèka. Tako', tako' ketika asholat ta' karaddhu ka Ghustè Allah. Lah nèka, mangkana hadirkan hati. Nèka mari kita khusyuk. Hati bârâmma? Hadir jhâ' abâ' nyembhâ'â ka Ghustè Allah. Mèlana ulama ngajhârraghi, sabellun asholata, "Ilahi anta maqsudi." Ilahi, dhu Ghustè, anta maqsudi. Ajunan sè ètojjhu abdhina. Dhâddhi bânnè nojjhu sè laèn, pas. Bânnè nojjhu sabâ'ân, bânnè nojjhu pasar, bânnè nojjhu bisnis, bânnè nojjhu pangkat, bânnè nojjhu keluarga. Bukan. Hilangkan semua. Anta maqsud. Engkau yang aku tuju. Wa ridhaka matlubi, dan ridha'an ajunan sè èsarè sareng abdhina. Abdhina ta' nyarè popularitas, abdhina ta' nyarè alemman manossa, abdhina ta' nyarè absen, abdhina ta' nyarè nèka, ta' nyarè nèka, ta' nyarè nèka. Sè èsarè ridhona ajunan, ya Allah. Ghânèka hadir, pahadir neng è dâlem atè. Nèka carana menurut Imam Ghazali. Ghâmpang ghânèka, Tad? Ya, ajhâr. Nah, engko' la ta' ngoca'a ghâmpang, ta' ngoca'a sara, karena lain orang beda. Cuman kita harus belajar. Ghi nyamana ajhâr. Woh, kadhâng nyamana ajhâr, bâdâ tabâleccar. Biyasa. Dhâggi' tapè mon andi' èlmo, bâli polè. Nyamana orèng sala. Pokok tao ka kesalahan-kesalahanna. Ajhâr mobil. Kaulâ ghi' ajhâr mobil, to ka' samangkèn nèka. Ajhâr mobil, ta' patè anu, ghi'. Nah, nyetir misalnya, napa nyaman? Gas, ta' patè penyesuaian, ghi'. Dhâng-kadhâng tèra napa, duk, boh, arapa ra, oh, rèya gassa berarti, anu, terlalu santa', arèya koplingnga èdiddhâ' bân engko'. Nah, sadar kaulâ, oh, berarti rèya rajâ ghâllu, rajâ ghâllu, ka. Kèng andi' èlmo, pon, jhâ' nèka rajâ ghâllu. Nè on-laon, Mas. Oh, nè' sakonè'. Arapa ma' matè malolo rèya? Kadhâng matè kaulâ. Ma' matè malolo, tako' mogok. Bânnè, karena koplingnga èocolnya kalian bân kaulâ. Nah, gassa ta' ègenjhâ. Oh, rèya kodhu seimbang. Emang seimbang bi' kaulâ. Ah, andi' èlmo, andi' èlmo èterapaghi. Sala kan ghellâ' kan? Kèng kodhu abâli. Padâ nga' ghânèka. Mon asolat misalnya pon kita hadir pon, engko' nyembhâ ka Allah, Allahu Akbar, khusyuk pon, karena pon ta' onèng pon, èlang dhunnya pon, Allah nèka, karena nyembhâ ka Allah, Allahu Akbar. Nah, dâpa' ka nga'-tengnga'an, rakaat kedua, ngalèlèng pèkkèran kita. Nah, abâli polè. Ya Allah, ma' ngalèlèng ko', jhâ' engko' rè nyembhâ ka Allah. Abâli polè, kan andi' èlmo kan pon, hadir kan pon, nèka lumayan. Orèng andi' èlmo ghânèka lumayan. Allah, ma' abâli powa, ma' engko' ngalèlèng, abâli polè. Enga' polè pon. Biyasa nyamana ajo. Mon kaulâ nèka nga' ghânèka kaulâ. Ngghi, ta' onèng panjhennengngan mè' pon sepak ros, bagus ghânèka ghi. Mon kaulâ nga' ghânèka, dhâng-kadhâng ghi. Napa ajhâr, mangkana ngajhi nga' nèka, bânnè kèng kaulâ pon noro' Ibnu Athaillah. Nèka ajhârâ kaulâ, ajhârâ. Nyaman nga' ngodâ ghi' ghi. Kadhung dâ' emma pèkkèran. Kèng mon andi' èlmo, abâli polè. Ya Allah, ma' entar ka sabâ'ân ko' la. Dâ' emma rèya pèkkèran la. Abâli polè. Enga' jhekjhek ka jhâlân polè. Sepak polè. La nèka, sepak polè. Nèka pentingnya hudurul qalbi. Nèka dhâbuna Imam Al-Ghazali. Penting menghadirkan itu kepada siapa kita mau menghadap. Nèka. Dhâddhi solat anèka sè abersè'na dhusa. Lah, mon solatta hadir kalabân qalbu, bersè pas dhusana dâri ghedda'-ghedda' nèka, Mas. Dhusa napa? Dhusa diri sendiri, abâ' ka Allah, jhughân dhusana kita kepada makhluknya Allah. Anapa? Karena solat èparènta bân Ghustè Kanjeng Allah ka Kanjeng Nabi melalui Isra wal Mi'raj, ta' langsung Mi'raj. Isra anèka perjalanan horizontal manusia dengan manusia, hablum minannas, vertikal Mi'raj hubungan hablum minallah, manossa dengan Allah. Artèna, kaulâ bân panjhennengngan mon asolat bhâghus, hubungan ka manossa bhâghus, kong-langkong hubungan ka Allah bhâghus. Nèka kuncina. Mangkana Allah pas adhâbu, "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Solat bisa nyegghâ, Pas, kalakowan sè jhubâ', Pas. Anapa? Karena solat ghellâ' bermuara dan bersumber dari hati sè bersè. Oh, ghâmpang ghânèka, Tat, nyoba'a kaulâ. Nah, coba èngghi cè' abâsana ghâmpang. Nah, mahadir atè nèka dhâggi'ân. Nah, wuh, sètan anèka jhât ajhânjhi Iblis ka Pangèran, aghudhâ'â kaulâ panjhennengngan. Palèng senneng. Iblis mon soro aghudhâ manossa pas asolat, palèng senneng ghânèka. Oh, èghudhâ bân Allah. Mangkana orèng asolat, ngajhâk orèng asolat kodhu sabbhâr. "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha." Sabbhâr. Kadhâng mon ta' sabbhâr, bo, jhâng nyaman sètan, èganggu malolo. "As-sholatu khairum minan naum." Oh, can sè neng è masjid pon, bu, èpamo'-komo'. Sètan molaè. Ah, bâ'na buru tèdung kol 2, kan, neng ku Barcelona. Sia, can sè sètan. Ah, adâ' pon. La, toro'aghi, ghi' as-sholatu khairum minan naum. Arowa adzikèran 5 mennit. Si can sè sètan. Oh, iyâ, ongghu sapo', èpasip polè pon. Lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, terrossaghi adzikèran, arowa bâk abit rowa mon dzikèran nara. Can sè sètan. Lah, ghuling èkala' polè. Èkala' polè, ghellâ' sapo' ghuling. Langsung pas tembus, pas. Tembus jâgâ, ah, ma' tèra' la. Tèra'. Usolli fardhu subha. Boh, ma' subha, sobbhu campor bân duha. Ma' bâdâ usolli fardhu subha, ya. 6.30 jâgâ. Nèka sètan luar biasa nèka. Ghudhâ'ânna luar biasa. Oleh karena itulah kaulâ bân panjhennengngan anèka bârâmma usaha'aghi atè sè hadira è bâktona asolat. Minimal è bâktona takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ketika kita sudah takbiratul ihram, èlang upaya manusia, kekuatan manusia, kesombongan manusia, kebesaran manusia, makhluknya Allah, èlang kakabbhi. Allah yang Maha Besar. Kakabbhi èlang pon. Karena Allahu Akbar. Abâ' sè sombong, harta kakabbhi tadâ'. Kodhu paèlang karena takbiratul ihram. Allahu Akbar. Mangkana niyat èpabhâreng è bâktona takbiratul ihram. Kèng neng è tradisi, èngghi ka'dinto Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, sabellun takbiratul ihram, angghuy usolli èparanyèng. Tapè è bâktona ngangka' tanang takbiratul ihram, abhâreng bân niyat, karena niyat kennengnganna è atè. Nèka penting. Usolli fardhal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Can sè è atè. Abdhina niyat asolata Isya pa' raka'at. Karena ajunan, ya Allah. Ghâgghâr ka'dinto. Allahu Akbar. akbar. Langsung kabira walhamdulillahi katsira wa luar biasa. Mon èmaknaè ghânèka. Adâ' kakowadhân manossa, jhâ' pon Allahu Akbar. Napa bâ' yang èandhellaghina rendah di hadapan Allah. Jatuh harkat martabat kita di hadapan Allah. Hina kita di hadapan Allah. Rendah, lemah di hadapan Allah. Mangkana ta' ollè sombong manossa dengan apapun yang kita miliki. Karena Allahu Akbar. Nèka ghun ghânèka ghun pèra'. Pon nèka sè laèn, ghi. Wuh, nyaman. Mon pon hadir, nyaman asal. Bismillahirrahmanirrahim. Atè Allah, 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 Allah. Nah, nèka dhâggi' kapan-kapan kaulâ aparènga satu tip resep bagaimana nutrisi dari masing-masing komponen yang kita miliki. Yang mangkèn nèka ta' cokop, manossa nèka è dâlem dâdâ kita andi' beberapa komponen. Sèttong jasad. Jasad bâdâ nutrisina. Mon terro sehata napa? Nomor dua, nafas. Nafas nèka jiwa. Jiwa. Nomor tello', qalbu, atè. Nomor empa', ruh. Nèka masing-masing komponen bâdâ pakanna dhibi'. Ada nutrisina. Napa pakanna? Lain waktu kita akan membahas polè neng è masjid. Ka'dinto, mompong kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè sehat bân Ghustè Allah. Moghâ-moghâ èparèngana sehat lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka ghi, nèka atè, nèka langsung bhâi. Nèka solat untuk membersihkan hati dari kerra' otabâ noda-noda dosa. Wastiftahun libabil ghuyub. Yang kedua, menurut Ibnu Athaillah, salat adalah mampu membuka beberapa pintu-pintu ghaib. Nah, napa ghaib? Ghaib sesuatu yang tidak bisa kita indra dengan panca indra. Pintu-pintu ghaib nèka èbukka' bân Ghustè Allah. Napa pintu ghaib yang paling dahsyat? Pintu keimanan, keyakinan. Yakin akan apa? Yakin akan kebesaran Allah, itu ghaib. Yakin akan kebenaran Allah, ghaib. Yakin akan keberadaan Allah, ghaib. Empèyan onèng, nga' napa Allah? Anapa ma' nyembhâ ka Allah? Karena kita ya yakin, ghaib. Empèyan parcajâ enten jhâ' bâdâ sowarghâ? Kodhu parcajâ. Ghi, kodhu parcajâ, ghi. Anapa? Empèyan kan ta' onèng, nga' napa sowarghâ? Ta' onèng, bâdâ fotona sowarghâ nga' nèka sobung. Empèyan parcajâ enten jhâ' neng è kobhur bâdâ sèksa naraka, sèksa kobhur? Parcajâ? Kodhu parcajâ, parcajâ. Ghânèka keimanan ghânèka. Parcajâ. Anapa? Dari ayat, dari hadis, dari dhâbuna Kanjeng Nabi. Jhâ' bâdâ sèksa kobhur. Lah nèka, abâ' parcajâ. Ghaib ghânèka, ndak bisa kita indra. Anapa ma' parcajâ? Mon ta' abhâjâng ollè dhusa, empèyan parcajâ, nga' apa dhusa? Ta' tao kèya jâ. Ghânjhârân, ta' tao. Ghaib. Mangkana sè èadâ', sè èolok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Lah, nèka tandhâ-tandhâna orèng sè takwa, "Man haula alladzina yu'minuna bil ghaibi." Sè partama tandhâna orèng takwa adalah iman kepada sesuatu yang ghaib. Èbukka' bân Allah, Mas. Atè kita mon bersè melalui solat, èbukka' paddhâng, pas parcajâ kebesaran Allah. Ta' ragu polè. Maksodda nèka, mon solat mapan, pas ta' ragu ka nè'matta Allah. Ka jaminan rejhekkèna Allah, ta' ragu. Dhâng-kadhâng kan abâ' ghi' ragu, kan? Lagghu' ragu tako' ta' ngakan. Lagghu' ragu tako' ta' nèka. Ragu ghi' abâ' ghi'. Bârâmma engko'. Ah, ragu ghi'. Bâ' ngakana lagghuna, yâ? Bâ' bisa'a? Nah, ragu ghi'. Nah, anèka mon pon èbukka' bân Ghustè Allah, ta' ragu polè. Anapa? Karena percaya dâ' ka kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nyamana pintu-pintu ghaib dibuka dhâggi' mon atè kaulâ bân panjhennengngan nèka bersè melalui solat. Nah, mèlana ghânèka, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Dhâddhi naraka nèka, kan ta' onèng ka naraka. Anapa ma' parcajâ? Parcajâ. Empèyan kan ta' pernah matè. Kaulâ ta' pernah matè. Ma' tao jhâ' bâdâ sèksa malaèkat Mungkar. Karena bâdâ hadis, bâdâ keterangan-keterangan. Ghun parcajâ ghânèka. Ghânèka sè èkoca' ghaib. Ta' bisa èabâs kèng parcajâ. Empèyan parcajâ ka Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi bâdâ. Ma' onèng misalnya, èngghi bâdâ astana. Bâh, èngghi sè onèng ka astana. Sè ta' onèng, sè ta' pernah dâpa'. Anapa? Karena abâ' orèng Islam asyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lah ghânèka. Dhilâ pon ghânèka terbuka sè ghaib. Nah, parcajâ ka ghaib, parcajâ ka kebesaran Allah, parcajâ ka solat, termasuk parcajâ Isra Mi'rajta Kanjeng Nabi, fisik bân rohanina. Ghellâ' sè nomer 2 pas, "Wa yuqimunas shalah." Oh, menegakkan solat pas. Asolat nyaman pas, karena parcajâ jhâ' nèka parèntana Allah. Allahu Akbar. Parcajâ jhâ' Allah mengawasi kita, melihat kita. Allah ta' bisa in-mainan abhâjâng pas. Nyaman solatta mon yakin ka ghaib nèka terbuka. Dhilâ solatta mapan, ghellâ' abersè'è dhusa, bhâghus nèka. Hubunganna bânnè ghun pèra' ka Allah, tapè ka manossa. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Andi' lebbina dhâghângan, èbâghi infak. Arèya andi' rajhekkè èpanyabis ka kèyaè. Fuh, arowa sapa sè acerama neng è Baitur Rahman bân malem Rebbhu? Ustadz Ahmad Nur, Bu, engko' andi' rajhekkè. Arapa? Bâdâ, wah, bâ'âri' karèna anu, karèna manjhâ', karèna rèya bârâmpa? 250. Èkacabisa, ko'? Èkacabisa. Sèttongnga engko' adhâghâng bâ'âri' èparèngè sukses, aniyat. Jhât sapa sè ngèssè'è malem Rebbhu, èberri' bârâmpa? Pèra' ollè 100.000, èberri' 100.000. Sèttongnga engko' niyat kèya, arapa? Engko' andi', wah, bonus bâ'âri' 500. Kan lumayan 1 juta malam ini. Lah, anèka mon kaulâ bân panjhennengngan bhâghus solatta. Nah, tatengngerra mon solatta bhâghus, malem Rebbhu polè bânnya' sè nyabis ka kaulâ nèka. Mon ta' enten kandhâ ghi, nah, mon tersinggung, pabânnya' ongghu laghuna. Ghânèka conto, wa, pèra' ghi. Ya, ta' harus ka kaulâ. Nah, kèng mon asodako, palèng tidak orèng sè andi' èlmo. Nah, ghânèka bhâghus ghânèka. Ghi ta' harus ka kaulâ, tan. Ghi ta' harus ka, kèng mon sè aberri' informasi mangkèn kaulâ, ghi palèng tidak paddhâng ka kaulâ, sampèyan. Lah, ghânèka ghi ta' harus kaulâ. Lah, ghi, lah, ghânèka ghi, moghâ-moghâ nèka manfaat barokah. Nèka ghi ta' ka sè laènna, nèka ghun pèra' sèttong nèka. Dhâddhi solat anèka sè abersè'na atè, nomer 2 sè mokka'a pintu-pintu ghaib, keyakinan akan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâr ghânèka. Mon ghânèka panjhennengngan tombu è atè, insyaallah solat kita akan semakin berkualitas, kualitas di hadapan Allah. Moghâ-moghâ èbimbingnga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èrajhekkèna sareng Allah. Bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم أغننا بالعلم. Ya Allah, pasoghiyaghi kami kalabân èlmo, ya Allah. أغننا بالعلم, pasoghiyaghi kalabân èlmo, ya Allah. أغننا بالعلم, pasoghiyaghi, pabhâghusaghi kalabân èlmo, ya Allah. وزينا بالحلم, hiyasè odi' kami, keluarga, ana'-ana' poto kami, kalabân akhlak sè bhâghus, kalabân kasampornaan, kalabân kaimanan, kalabân, ya Allah, tatakrama sè bhâghus, ketakwaan, kaajunan, ya Arhamar Rahimin. وأكرمنا بالتقوى, pamolja'aghi kami kalabân takwa, ya Allah. وجملنا بالعافية، وجملنا بالعافية، وجملنا بالعافية. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Dhâddhiyâghi kami, keluarga, ana'-ana' poto kami, kabulâèpon ajunan sè lebur ajhâlannaghi salat, menegakkan salat di tengah-tengah kehidupan, berkualitas salat kami karaddhu ka ajunan, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.